Mangkin miarsa Orti Bali, pamiarsa, pendidikan madué amongan ageng sajeroning nitenin para yowana mangda sutindih ring wangsa panegara. Ring pakéling wanti warsa RI sané kaping 72 puniki, para pelajar kaaptiang nyemertiang becik pakéling proklamasi antuk makudang parikrama becik ring sekolah. Ring jaman sakadi mangkin, sawatara samian yowana ngawigunayang média sosial. Kendaran média sosial kaaptiang prasida kawigunayang sabecik-beciknyané. Pamidabdab sajeroning makélingin proklamasi taler mabuat kawéntenanipun sajeroning numbuhang rasa nasionalisme. Pangurati Pendidikan Madé Gedé Putra Wijaya maosang, antuk panglimbak teknologi sané wénten, pakéling kamardikan mangda nénten nilarin lomba-lomba tradisional. Sakadi ring lomba ngajeng krupuk, lomba lawak, wiadin kirab merah putih sané pinaka parikrama sané daat anut sareng pakéling proklamasi. Maka lembaga pendidikan mesti melakukan kegiatan-kegiatan dalam rangka mensosialisasikan bagaimana perjuangan yang dilakukan oleh para pahlawan kita, oleh pejuang kita ini membebaskan diri dari belenggu penjajahan. Sebab kalau tidak begitu, maka anak-anak kita itu tidak tahu dan bahkan tidak sedikit yang mengajukan pertanyaan, mengapa kita perlu perang, gitu. Jadi kalau kita tidak melakukan perang terhadap para penjajah dulu, 72 tahun yang lalu, ya tentu keadaan tidak seperti sekarang, kita terus terjajah. Putra Wijaya ngaptiang para yowana prasida kaenterang majeng parikrama-parikrama sané becik, mawinan nénten keni iusan radikal sané prasida ngawanang krajegan NKRI. Samian angga taler kaaptiang mangda ngawigunayang média sosial antuk wicaksana. Jaya miwah Atta, Bali TV.